Aña 1998 m'a traha salesman na Wema, despues m'a kambia pa bin pa Renaissance, esei tabata na aña 2006 i djeinan te ku awe m'a keda krese den mi karera komo un technician. Mi desishon pa tuma e karera turístiko tabata dor ku mi ta gusta e area di turista. E ta algu interesante pasobra kon ku bai bin despues turista por bira meskos famia. E parti mas ku mi ta gusta di mi trabou ta ku e ta parti di computer tecnico kaminda ku awendia ta hopi grandi tur dia bo ta siña algu for di dje i esei ta hasi ku e ta afecta mi parti di bida ku kaminda ku bo ta purba di ta mas miho posibel pa bo por contribui na e parti area di trabou i di turismo. E tin hopi oportunidad di crecemento por duna un voorbeeld di mi mes di cuminsa di un salesman i awe mi ta un IT technician. Tin hopi kresementu, pero e ta si bo por duna di bo parti, outomátikamente mañan bo ta keda krese tambe den bo trabou. Vooral pa e hóbennan mi ta preferá pa nan por kaba nan skol, nan tin nan diploma den nan man, pa asina nan por bin i apliká i sigui krese den área turístiko, pasobra e ta un parti hopi grandi di nos komunidat. Mi nòmber ta Gregory Carolina i ami ta turismo.